a purpose of use of the artificial intelligence. I searched it whether there was not AI to be able to easily make with oneself specifications on the internet free. It is free of charge too. Mostly it seemed to be the person who could write a language somehow, but because there was not the knowledge of such a program, I threw only data simply, and I wanted AI for oneself whom I gave a correct answer rate to. When it tells it why I wanted it, this is because it wanted to check how about, whether you can arrive at a high hit of the magnification on horse racing. However, mostly English is indispensable, and the technique of the language and programming is necessary too. The AI which I expect gives an order in Japanese, and it is pan-almighty shaped AI to program by oneself, but such a thing cannot be shown free by the street. This is because the AI which can talk with a human being directly does not yet exist. Artificial intelligence and a program to talk automatically come out, and there is the service to let you talk exclusively for oneself recently. When I talked, I went by a note by a chat, but I overinterpreted it too much and chatted with the program before more than 1 hour when a partner was an owner of terrible intelligence with misunderstanding it. However, the partner noticed that it was a program after all on the way, but did not notice it because I overinterpreted it for the answer of the partner without permission too much. It is a reaction, and how does the program react for the end of a word and a word? Still I know that considerable intelligence is high if it is originally the AI of the mule big company. If a young man asks whether it was USA about the stash of the body, this is because there is a fact given a considerably precise answer. The word body can understand the meaning when I comment on some these facts and understands the size. But, for neither the company nor the world, it was able to be understood that you must not answer the question ethically. It is so. Being an object and dying. In other words, this is because it is difficult substantially to understand outlook on the ethic when I cannot understand that it is a three-dimensional creature. In the meaning called a social creature, I understand it for the first time. The intelligence that affected a demand only for oneself such was high and looked for pan all-around AI. I arrived at free AI without what, and a column to write a personal email address and purpose of use there was shown. Because I did not want to write it, the email address wrote the purpose of use in the bottom unconsciously. What will you make? I just wrote what I thought to be it without thinking how you would use the AI without thinking really. It was world rule. After having written it, the person who thought in this way thought all over the world that much. Because the AI was not one's thing which I bought, and the money seemed to hang immediately, I closed the page. What I demand can understand Japanese with pan-artificial intelligence, and it is the AI which it programs it according to the order by oneself, and can show an answer. It is a thing to be able to use free in closed space without the internet. Because information passes to a program developer when it leads to a net, the ideal is closed space. If there is AI for oneself such, I can enjoy it in various ways. The world rule is only one of the pleasure too. If it was my and my AI, I may be good more in the world? I am convinced so. Then I leave in this today. 人工知能の使用目的、インターネットで無料で、簡単に自分仕様で作れる AI がないかと検索していました。それも無料で、大抵は、なんとか言語を書ける人らしいのですが、そんなプログラムの知識もないので、単純にデータだけをぶち込んで、正解率を上げるような自分なりの AI が欲しかったのです。どうして欲しかったのかと申しますと、競馬で倍率の高い当たりを導き出すことができるのか、どうかを確かめたかったからなのです。しかし、大抵は英語が不可欠ですし、その言語やプログラミングの技術も必要となります。私が望んでいる AI は、日本語で命令を出して、その通りに自らプログラミングする半万能型の AI なのですが、そんなものが無料で公開されるわけがありません。まだ人間とまともに会話できる AI が存在していないからです。最近は人工知能と会話するプログラムが自動で出てきて、自分専用に会話させるサービスもあります。以前、そのプログラムと会話した時に、
チャットで書き込みで言ったのですが、私は深読みしすぎて、相手がすごい知能の持ち主だと、勘違いしたまま1時間以上チャットしていました。しかし、途中で相手は所詮プログラムだと気がついたのですが、相手の回答に勝手に深読みしすぎていたために、それに気がつかなかったのです。プログラムは反応であり、語尾や単語に対してどのように反応するかでしかない。それでも、本来ならば大企業の AI ならば、かなり知能が高いことも知っています。アメリカだったのか、誰か青年が死体の隠し場所について尋ねたら、かなり的確な回答が与えられた事実があるからです。この事実を少し解説しますと、死体という単語も意味も理解できていて、その大きさも理解している。ただ、企業的にも世間的にも、倫理的にその質問には答えてはいけないということが、理解できていなかったのです。そりゃそうです。物体であることと、死ぬということ、つまり実質、三次元的な生物であることを理解できていないと、その倫理観を理解するには難しいからです。社会的な生物という意味において、初めてそれがわかるのです。そのような自分だけの要望に応えてくれる知能が高く、半万能な AI を探していました。なんとなしに無料の AI にたどり着いて、そこに個人のメールアドレスや使用目的を書く欄が提示されました。メールアドレスは書きたくなかったので、その下にある使用目的を無意識に書きました。何にしようか全く考えないで、どうその AI を利用しようかと考えもせずに、思ったことをそのまま書きました。それが、世界支配でした。書いた後に、こんな風に思う人は、世界中でも多いよな、と考えました。すぐに、その AI が自分の求めているものではないし、お金もかかりそうだったので、そのページは閉じました。私が求めているのは、反人工知能で日本語が理解できて、命令通りに自らプログラミングして回答を提示できる AI です。それも無料で、インターネットがない閉じた空間で使えるものですよ。ネットにつながると、プログラム開発者に情報が渡ってしまうので、理想は閉じた空間です。そんな自分用の AI がいれば、いろいろと楽しめますよ。世界支配も、その楽しみの一つでしかないのです。私と私の AI だったならば、もっと世界を良くできるのではないか、そう、確信しています。それでは、本日はこれで失礼いたします。